Означованє двох вельких ювилейох у Коцуре почал зоз отвераньом штирох виставох. У Етно-хижи, одняте од забуца, нащивителє могли видзиц фотоґрафиї зоз драмского живота Коцура. У основней школи поставена вистава малюнкох зоз подобових колонийох. У месней заєднїци отримана проєкция старих видеозаписох зоз културного живота Коцура, а у Народней библиотеки Данило Киш присутни, попри старих кнїжкох зоз историї Руснацох, перши раз могли видзиц и моноґрафию Коцура на сербским язику под назву Насред широкей равнице. Добро вечер и добро нам дошли. Витайце у Коцуре. На концу пияткового дня, пред премиєру театралней представи Пан Ловар Жоржа Фейдоа, присутних привитали Олена Папуґа, народна посланїца, и Драґан Стєпович, заменїк предсидателя општини Вербас. Оплеменєли сце го зоз тим же кед сце пришли до того валалу, такой сце отворели школу и направели церкву. Значи, у тим валалє сце унєсли єден нови дух зоз руским язиком. Bogati smo zato što imamo veliki broj nacionalnih zajednica, bogati smo zato što živimo sa ljudima koji se međusobno uvažavaju. Svako od njih vodi računa o svojoj tradiciji, svojoj istoriji, a mi kada odlazimo u sva sela imamo prilike uvek da naučimo nešto novo. Нєшкайши дзень преслави у Коцуре почал зоз проєкцию старих видеозаписох и архиєрейску литурґию у грекокатолїцкей церкви. Пополадню плановани дефиле учашнїкох од етно-клубу по Дом култури, дзе буду представени свадзебни обичаї при Руснацох, а на вечар на 21 годзину на лєтней бини почнє фестивал фолклору Коцурска жатва 2013. Як наявене, мал би ю отвориц предсидатель Влади Войводини Боян Пайтич.